Nyob zoo yom, nyob zoo nej sawv daws na, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces nyob tsev thiab no no thiab ntuj los los nag, ces tsis ua dab tsi ces hnub no kuv yuav los muab cov txiv tsab ntsuab ntawm no coj los ua suab thaj rau peb sawv daws tau noj. Qhov kuv npaj ntawm no yog ib thij txiv tsab ntsuab thiab nrog rau ib tais suab thaj, ib tais ntsev thiab ob lub txiv kab ntxwv thiab ib qho qhiav, ib tais dej na. Yog li peb soj ntsuam saib seb nws mus zoo tau li cas. Zoo na, kuv yuav tso ib qho ntsev rau cov dej no yom. Rau qhov kuv hais ntsev los ces kuv yuav ua ob lwm na. Kuv yuav ua ob lwm rau qhov dej ntawm no yom. Rau ntawd ces kuv mam muab cov txiv kab ntxwv no coj los ua li no. Ces kuv yuav tso rau no na. Rau ntawd los ces kuv yuav hlais cov txiv tsawb ntsuab ntsuab no tso rau hauv, rau qhov tias nws muaj cov no na yom, nws muaj cov kua mis no na yom, nws muaj cov kua mis no ces yuav tau muab hlais li no thiaj li yuav tau na. Muab hlais tag ces muab tso rau no saib seb cov dej nws muaj muaj kua mis na yom, nws muaj muaj kua mis ces cov dej nws nro nro lawm na ces kuv yuav muab chais ces kuv yuav rov qab ua ib lwm ntxiv na yom. Kuv yuav ua ib lwm ntxiv ces thaum nej muab cov txiv tsawb hlais tag ces nej muab tso ib lwm li no na yom. Thaum nej muab nws tso tag li no lawm ces nej muab nws npo yom, nej muab cov txiv tsawb npo tso ntawm no na. Ua li no. Tso ntawm qhov qhuav qhuav no na yom, ces nej mam rov qab ua lwm thib ob dua na, mas thiaj li yuav tau noj. Li no nej saib cov dej qis neeg npaum li no na, cov dej nws qis neeg li no na yom, ces yuav muab cov dej no hliv pov tseg mam li rov qab ua ib co tshiab na. Rov qab ua lwm thib ob na yom, rov qab ua lwm thib ob ces tsis muaj kua zoo li. Ces rov qab tso ces kuv tso tag nrho qhov ntsev no rau na. Thaum tag li no lawm ces muab cov txiv tsawb no chais lawm xwb na, muab cov txiv tsawb no chais coj mus tso rau cov dej hauv lawm xwb na. Txiv tsawb nws chais tag ces kuv muab tso rau hauv lub phiab dej li no na. Tag ntawd ces kuv yuav muab hlais, kuv muab hlais rov qab tso rau lub phiab dej no rau qhov tias nws muaj cov kua mis no na yom, nplaum nplaum tas zog li na yom, ces yuav tsum ua no thiaj tsis muaj kua mis na. Coj ntsoov tias tsis yog xuas txiv tsawb siav na yom, xuas cov txiv tsawb ntsuab ntsuab xwb na. Txiv tsawb dab tsi los tau, tsuas yog tias txiv tsawb ntsuab ntsuab xwb na. Muab chais laib, muab chais laib tso ntawm no lawm na. Tam sim no muab chais laib tso rau ntawm lub phiab dej pas tas, kuv tso txiv kab ntxwv thiab tso ntsev rau ntawm na yom. Ces ua no ces nws thiaj tsis muaj muaj cov kua mis lawm na yom. Ces tam sim no kuv yuav muab npo coj los rau lub tom no cia kom nws qhuav dej xwb na. Kom nws qhuav qhuav dej na. Muab tso kom nws qhuav dej xwb na. Ho los muab qhov qhiav yom, muab qhov qhiav coj los hlais tag li no ces yuav muab tuav na. Muab tuav kom mos mos tso mam li xyaw na. Kuv twb muab tuav mos mos li no lawm na, ces yuav tso ib qho dej rau, tso ib qho dej rau ces thiaj li yuav cov kua ntawd ib pliag coj mus ua rau kom nws thiaj muaj qhov tsw tsw qhiav thiab na yom. Tais kua qhiav no lawm na, ua lub tais kua qhiav no lawm ces muab tso rau ntawm no, muab tso rau ntawm no ib pliag, ces muab cov txiv tsawb no coj mus kib na, coj mus kib kom nws daj tso mam li ua kua qhiav rau na. Ces koj muab coj los kib li no, koj muab coj los kib li no ces koj muab do mus do los na yom. Koj muab do mus do los, koj muab do mus do los lawm twg tias nws qhuav qhuav na yom, nws tsis sib nplaum li no, nyias nyob nyias na yom, ces thaum ntawd ces thiaj li yuav tau na. Do mus do los li no. Txiv tsawb no kib, kib nws twb daj vog li no lawm na, twb daj vog li no lawm ces nws twb yuav laib na, nws twb yuav laib os, nws twb nkig nkig lawm na. Muab do mus do los li no, nws twb yuav laib lawm na. muab cov txiv tsawb no kib laib zoo li no lawm na yom. Kib laib nkig nkig zoo li no lawm na yom. Ces koj mam li ua suab thaj rau na. Mam li ua suab thaj rau nws thiaj li yuav qab na. Kho qab tiag tiag li. Li no na. Yuav muab cov suab thaj thiab cov kua qhiav pas tas kuv tso no coj los saw ua ke sib saw ua ke. Tso li no ces ua tag li no ces mam tso cov suab thaj rau na. Mam li tso cov txiv tsawb rau na. Muab cov suab thaj thiab cov kua qhiav pas tas coj los ua li no lawm na. Ces cia kom nws npau npau, npau npau lawm na yom. Ces cia nws kom npau npau ib pliag tso, mam tso rau na. Npau heev heev li lauj. Yog leej twg muaj lub lauj kaub nws loj loj na yom, ces siv lub loj loj nws zoo ua dua na yom. Tab sis kuv ces tsis muaj ces kuv siv lub me me no xwb ces nws me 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 ntsis xwb na, tab sis maj mam ua seb nws zoo li cas. Zoo li no lawm ces twb yuav tso txiv tsawb rau na. No ces kuv tso txiv tsawb rau lawm yom. Kuv tso li no lawm na. Ces kuv yuav do mus do los. No na, tam sim no ces ua laib lawm na. Kho qab tshaj plaws li. Ua yooj yim xwb os.